Bore da. Dyma'r myfyrdod ar gyfer Sul Tachwedd y 9/20. Gweddiwn. O dad, ar Sul cyntaf yr adfent derbyn un addoliad. A gyfyn nhw'n i ti ddechrau'n paratoi ar gyfer dymor y Nadolig, sydd yn agor o'n blaenau. Oedd paratoi yn hilwydydd par ni'n gofio gwir ystyr yr wyl. Yn enw'r un anwyd, ym Methlem. Amen. Wel, dwi ddim yn mynd i wneud darlleniad fel y cyfryw bore yma, ond os ydych chi eisiau darllen y darn, trowch i lyfr Daniel ar 5 bennod, a dwi'n tynnu'r 5 adnod allan. Yr awr honno bysedd llaw dyn a ddeithant allan, ac ysgrifennasant ar gyfer y canhwyllbren ar galchiad paraid llys y brenin. Neu yn Beibl.net, yn ansydyn, roedd bysedd llaw ddynol i'w gweld yng ngolau'r lamp. Yn ysgrifennu rhywbeth ar wal blaster ar ystafell. Roedd y brenin yn gallu gweld llaw yn ysgrifennu. Mae'r stori hon yn mynd ymlaen i ddweud na allai neb ddarllen yr ysgrifen ar y mur. Cofiwch, nid ar yr ysgrifen oedd y bai. Oedd yr ysgrifen ddigon clir ag eglur. Oes aniwiol oedd yn methu darllen. The writing was on the wall, but a godless age could not make head or tail of it, meddai un. Mae werth atgoffa'n gilydd o'r hen hanes yma. Dweud y mae am Berseba, brenin Babylon, yn cynnal gwledd frenhinol fawr, royal banquet. Roedd 1000 o uchelwyr a'i gwragedd wrth y byrddau, a chaeth weision wrth y cannoedd yn o'i weini arnynt. Y bwydydd gorau o bob math, y gwynodd gorau. Steaks a salmon a chateauneuf de pape a chablis fyddai heddi, mae'n siŵr. Roedd yno ddawnswyr a merched o bob gradd i ddiddori a phlesio'r cwmni. Ond fel yr air gyfeddach yn ei flaen, gwaithygai'r chwaith, fel sy'n digwydd mewn parti wrth i'r amser fynd ymlaen. Ond roedd digon o bopeth yno i blesio'r chwaith isel hefyd. Cnawd a gellill trwy gilydd yn gwau a'r diafol yn y canol yn gyrru'r ddau. Dyna wledd Belsasar. Ond cafodd y cwmni fwy na digon ar y bwydydd, daeth y gwyn rhywbeth rhy gyfarwydd iddynt. Do, aeth pethau di chwaith yn gyffredin i'r hain. Gwelodd Belsasar olwg bord ar i'w hynebau. Ond, doedd Belsasar ddim yn ŵr i adael i'w wledd i rywio. A phan oedd pethau'n dechrau mynd yn wan, fe alwodd am y ffinale. Cafwyd llestri drydfawr, yn cael ei cario mewn gan weision. Llestri'r deml oedd rhain. Roedd ei filwyr wedi dwyn o'r deml yn Jerusalem. Tywalltwyd gwyn iddynt, a'r cwmni yn yfed ohonynt. Defnyddiwyd y sanctaidd i amcanion am hir. Llestri'r deml yn cael ei defnyddio, mwyn porthi chwant pobl a dyddiau aniwiol. Allwch chi ddychmygu rhywun yn dwyn llestri'r cymyn o'n heglwysi a'i defnyddio i fwynhau yn y tafarndau lleol? Dyna oedd yn digwydd yn Nhermau heddi, ynddo fe? Ond ar yr awr honno, daeth y llaw ac ysgrifennu ar y mur. Dyna'r stori. Oes aniwiol y methiad darllen yr ysgrifen ar y mur. Pan mae cenedl a dynion yn gwthio Duw o'i bywydau, pan mae'r safonau'n mynd, pan mae dynion yn aniwiol, neu roi'r hen dermau hyn mewn iaith fodern bob dydd, pan mae cymdeithas yn mynd yn permissive society, yn gymdeithas o ddefol. Mae'n oes aniwiol. Mae'r ysgrifen ar y mur, ond dallwyd dyn cymaint, fel na all y mwyafrif ddarllen yr ysgrifen. Mae'r ysgrifen ar y mur heddiw. Y myd y theatr. Aeth actorion noeth yn rhywbeth cyffredin a rhai yn herio parchustrwydd wrth geisio ysgrifennu'n fwy a mwy heriol i blesio'r oes o ddefol. Oedd un poster mewn sioe yn Llundain yn cyhoeddi'n herfeiddiol The Dirtiest Show in Town. Byd y ffilmiau, y cinema, lle mae'n anodd ar adegau mynd gyda'ch plant gan nad oes sioe addas ar eich cyfer fel teulu. Byd llyfrau,
Llenyddiaeth bornograffig wedi mynd yn gyffredin iawn ac yn boblogaidd iawn. Y wasg. Pa fyddai'n cerdded hibio rhes papurau newydd, sy'n mewn siopau papur newydd. Mae ambell lun go bornograffig yn syllu yn ôl arnau, ac ambell benawd go amheus, a gall plant i gweld a'i darllen wrth gerdded hibio. Allwch chi ychwanegu at hyn benawdau eitha hiliol sydd ar flaen ambell i'r accyn hefyd. Dyna i chi esiampl mewn brawd garwch i blant, ynddo fe? Byd chwaraeon. Dwi'n dwlu ar bêl drod, ond sefwch funed. I gyhoeddodd y diweddar Bill Shankly yn eofn, "This is my religion." Drian ohonom, os byddem yn disgwyl i glybiau pêl-droed yn hachub. Pobl yn gwasgaru eu llwch ar geau pêl-droed ar gybi gan gyhoeddi, "This is a shrine." Ac i'r shrine, y tyrar y miloedd i addoli mei drolion, chwaraewyr pêl-drod. Pobl fel Diego Maradona drian fi oedd farw yn yr wythnos diwethaf yma. Chwaraewr gwych, oedd yn cymryd cyffuriau anghyfreithlon i effeithio iechyd e. Pobl fel John Terry a Luis Suarez gafodd eu cyhuddo o ddefnyddio iaith hiliol yn erbyn i cyd chwaraewyr. Mi allwch chi fynd ar y we a gweld hanesion pêl-droedwyr enwog aeth yn gaeth i alcohol, pêl-droedwyr gafodd affairs gyda gwragedd chwaraewyr eraill a merched ifanc ac yn y blaen, ac yn y blaen. Mae drolion yw'r bobl yma, a mae sôn amdani nhw'n nghlwm wrth y geiriau religion a shrine yn gywilyddus. Ond dyna'n byd ni. A teledu, a sawl teledu yn hi yn mwyafrif hon yn erbyn hyn, a phob math o sianeli. Mae'n ar hyn maen nhw'n alw'n watershed yn dros e, ac ni ddylai dangos rhai pethau cyn yr amser penodedig hwnnw. Ond mae yna bethau'n ymddangos. Pethau na allwch chi wylio yn gyfforddus gyda'ch plant. Gerbyn heddiw mae gyda ni'r we, wrth gwrs. A mynediad i bob math o sothach. A Facebook yn boblogaidd iawn. Mae gyda ni dudaleni capeli yno fe. Mae'n gallu cael ei ddefnyddio i bwrpas adeiladol a chreadigol tu hwnt. Mae'n braf cysylltu gyda hen ffrindiau ysgol ac yn y blaen. Ond chi'n gwybod mae wastad yn fy rhyfeddu i na all rhai pobl fynegu teimladau heb regu yn ddiwedd ar y dudalen. Ac yn yr hinsawdd wleidyddol ddiweddar mae casineb yn brigo i'r wyneb mewn sawl neges. Dyma hi, y gymdeithas o ddefgar, y gymdeithas ddi-grefydd wrth gwrs. A beth am fyd addysg ag ysgol, Cristnogaeth wedi wthio i'r cyrion. Cyffuriau yn broblem, disgyblaeth yn rhemp yn ambell le, i dyna'r awyrgylch mewn plant yn cael ei magu ynddo fe heddi. A permissive society, bondi grybwyll. Llysoedd llawn a charchardau gorlawn. Safona isel, diffyg moesoldeb. Cysegredigrwydd y teulu wedi mynd. Mae'r uned deuluol yn greiddiol i ni fel cenedl ac fel dynoliaeth. Grandwch ar y dyfyniad yma. When you break the sanctity of the home, you breach the stability of a nation. Ac mae'r ysgrifen ar y mur heddi. Mae'r pren yn bwdwr. Chi'n cofio'r Titanic, the unsinkable ship. Rhwygwyd hi gan fynydd o ia. Roedd rhwyg ar hyd gwylod y llong. Roedd ei diwedd yn sicr yn parhau i ddawnsio a gamblo nath y bobl yn tefe. Wel, o'n i dyn nhw ar yr unsinkable ship. Tebyg iawn i'w stori dynoliaeth erbyn hyn. Mae nhw'n gario ymlaen fel popeth yn iawn i ni'n unsinkable. Y gymdeithas o ddefol, lle mae safonau yn yfflon, lle derbynir ac y caniatair ac ar edrychir ar yr hyn sy'n anonest fel accepted thing. Aelodau seneddol, meddwl ei bod yn iawn i gamddefnyddio treiliau. Ie, pa mae'r cancer yn y pren, wedd pa mor neis yw'r dail, syrthion ar pren. A da mae i'w gwrando geiriau'r Iesu ni. Mae fi yw y wynwydden, chwythau o'r canghennau. Yr hwn sydd yn aros yno fi, hwnnw sydd yn dwy'n ffrwyth. Megis na all y gangen ddwy'n ffrwyth o'n ei hun, ni derys yn y wenwydden.
Felly ni ellwch chwythau, ond nid arhoswch yn ofinnau. Mae'n cenedlaeth ni wedi torri ffwrdd o bren y bywyd, ac mae'r ysgrifen ar y mur heddi. Mae werth i ni sylwi beth ysgrifennwyd am Babylon. Ti a bwyswyd yn y cloriannau ac ath gaed yn bryn. Gair y farn ydyw, ond ysgrifennwyd mewn cariad. Mae hynna'n dod â fi at yr afiechyd diweddaraf sydd wedi bod yn ein llethu ac yn llethu ein byd. Dyn yn chwarae gyda pethau peryglus. Y bom yn mynd yn hen, a germ warfare yn cymryd i le falle. O ble daeth y feirws yn y lle cynta? Pam y dath e? Ydy Duw wedi cael digon ar yn ymddygiad ni? Ydy e wedi cael digon arno ni'n llygru'r ddeiar yma? Ydy e wedi blino ar bobl yn troi cefn ar y gwyddorion Cristnogol? Beth bynnag i chi'n feddwl, yna fwy o bwyslais yn y byd heddi ar ryfel na heddwch. Mwy o bwyslais ar arian yn y war chest nag sydd yn y gwasanaeth iechyd. Mwy o lygredd yn yr awyr. I y diddorol fod hwnnw wedi gostwng cymaint yn ystod ein cyfnod o hunan ynysu'n fe. Ydyw i'n bryd i bobl ddarllen yr ysgrifen ar y mur ac ail edrych ar ei hegwyddorion. A dwi'n terfynu drwy dynnu'ch sylw at rhywbeth yr ydym yn gyfarwydd iawn ag e. Y llinell wen sydd ar ganol yn hewlydd. Y llinell wen. Mae'n rhannu'r heol yn ddwy, a dweud wrth fodurwyr ei bod hi'n ddiogel un ochr, a mae'n gosod i fywyd mewn peregl os ydw e'n mynd yr ochr arall iddi. A fel na'n union gyda bywyd hefyd. Mae ffordd iawn o fyw, a mae ffordd o fyw sy'n rong. Mae'r awdurdodau yn ofalus iawn i gadw'r llinell wen yn glir ac yn eglur. A dwi'n awgrymu yn wyneb hyn fod llawer o'r problemau wynebwn ni heddi yw priodoli'r ffaith na fi i ni gadw'r llinell eglur rhwng yr hyn sy'n iawn a'r hyn sy'n rong. Mae'r gyrwr sy'n anwybyddu'r llinell wen yn peryglu bywyd pobl eraill. Mae'r rhai sy'n cerdded yr ochr arall i'r llinell mewn bywyd yn gwneud yr un peth i gydyn hefyd. Fel y gwnaeth cymaint adeg y coronavirus dieflig yma. Mae angen i bobl newid eu hymddygiad. Mae angen cael gwared ar hunanoldeb a charu yn cymydog. Oherwydd ti a bwyswyd yn y cloriannau ac ath gaed yn bryn. Ond diolch am ras a chariad ac amynedd Duw gyda ni. Do, aeth yn brynhawn, mae yn hwyrhau, ond mae drws trigaredd heb ei gau. Yr ymlaen ti, yn enw Efengil Iesu Grist yw cyhoeddi mae gwir hyn. Heno, mae drws trigaredd ar agor. Ond am ba hyd ni sgwn ni. Yn dilyn yr afiechyd diweddaraf mae draws ein byd llygredig. Mae'n rhaid i bethau newid. Rhaid parchu'n gilydd yn well. Rhaid parchu'n deiar yn well. Rhaid dychwelyd at egwyddorion Cristnogaeth. A rhaid ail godi'r safonau. I e gyfeillion, heddiw yw amser Duw i wneud enaid marw'n fyw. Mwyn enw. Amen. Gawn ni weddio. O Dduw yr wyt ti'n ternasu mewn gwleiddra gwendid. Felly gweddion dros y rhai sy'n meddu ar bwer a dylanwad yn ein byd. Rho awydd yn eu calonnau am gyfiawnder a thrigaredd ac i chwilio am dangnefedd. A mae dy gariad yn hael a di-ffail. Gweddion dros y rhai sy'n mewn angen, yn ewynog, y di-gartref, y rhai sydd heb ddim. Dis gyn i ymateb i'w hangen, a bod yn ddwylo i ti heddiw. Rwy ti'n bwriadu iechyd a chyfanrwydd i ni. Gweddiwn dros y cleifion mewn corff, meddwl ac ysbryd. Dros yr rhai na allant ymgysuro yn damcanion di, ac sy'n dwy'n beichiau trwm. Dduw, ystyr a phwrpas, gweddiwm droson ein hunain, a chynnig
Y bydd i ysbryd Crist ein brenin dernasun ein calonnau, ac yn rhoi ni faddeiant, tangnefedd, llawenydd a chariad, yn ei holl gyfanrwydd. Ie, bywyd yn ei holl gyfanrwydd. Yn enw Iesu Grist. Amen.